Mae Sioe Fawr 2023 ar y gorwel. Eleni eto, bydd S4C yn dod â holl ddigwyddiadau'r maes I chi yn fyw, ar-lein ac ar alw. Byddwn ni'n brysur ar bob platfform cymdeithasol a'n gwefan. Bydd hyd yn oed mwy I chi wylio Eleni ar 5 ffrwd fideo byw. A'r cyfan ar gael yn fyd eang ar Facebook, YouTube a Click. O 8 y bore bydd 4 ffrwd fideo byw yn canolbwyntio ar y prif gylch yn rhoi cyfle I chi neidio o un adran i'r llall neu eistedd nôl a gwylio'r cylch yn ei gyfanrwydd. Am naw bydd prif ddarllediad S4C yn dod â holl gyffro'r cystadlu a'r arddangos ar draws y maes. Bydd ein gwefan a'n sianel YouTube yn llawn fideos o'r bîff I wefr y shed gneifio o fawredd y ceffylau I ddanteithion a chynnyrch gorau Cymru. Peidiwch colli'r un funud. Ymlaen ar sioe.